Tata, hòmber di kas, kabes di kas, yu hòmbernan. Nos tur ta puntra nos mes tur dia kon pa duna mihó kontenido na e personanan aki. Nos tur ta bisa nos stima Kòrsou. Kon nos por duna kontenido na e definishon di ta un hòmber? Pa asina aki for once and for all nos por sa kiko ta e definishon di un bon hòmber. Djarason aki, huntu ku Rodney Stewart, nos lo bai elaborá over dje tópiko. Ta hopi esensial pa bo ta konsiente i analis'é den bo seno personal i lo bo bai mira ku tin hopi pregunta kiko esaki ta nifiká, ki kontenido duna na esaki. Bo ta mira diferente resultadonan, situashonnan kaminda tin hopi desbalanse, kaminda tin hopi situashonnan ku ta desbalansá pasobra netamente kiko ta un hòmber. Abo ta bringa kuné, abo tin pregunta rondó dje, tin momentunan abo den bo ideal for di bo situashon personal ke dun'é sierto kontenido. Pero laga nos ban krea un definishon, karakterístikanan di kiko ta un hòmber. Anto kiko ta un hòmber ideal, esei abo lo tin ku chèk pa bo. Pero kiko ta un hòmber en general? Anto pa bo por sa den e kuadro aki kiko esaki ta, nos lo kuminsá e trayektoria kaminda nos lo kompilá diferente informashon di diferente hende ku nos ke sa di nan parti, di nan konosementu, di nan área di ekspertisa. Kiko ta un bon hòmber? Ta p'esei djarason aki nos lo kuminsá ku Rodney Stewart. Pa asina ki nos bai definí en general, for once and for all, pa nos komo hòmbernan por forma nos mes, ekipá nos mes, pa asina ki no solamente nos tin e definishon, sino nos por prepará nos mes tambe pa duna bon kontenido na esaki. I laga nos ban challenge otro. Anto abo ser maskulino, nos mester di bo. Pero abo ser femenina, tambe nos mester di bo support, pasobra kon ku bai bin abo lo por yuda nos duna mihó kontenido na esaki. Dor di kòrda nos, remind nos, duna nos e sosten, e yudansa nesesario pa forma nos den e área aki. Pues mi ta warda bo djarason aki den e trayektoria di e definishon kiko ta un bon hòmber. Ta warda bo djarason aki.